cómo comprobar y reemplazar los sellos del tambor. Si la secadora hace ruidos cuando el tambor da vueltas, una de las piezas que tienes que comprobar son los sellos del tambor. Desenchufe la secadora del tomacorriente. Necesitarás una espátula o un cuchillo plano para comprimir los ganchos que sujetan el panel superior. Comprima los ganchos y abra el panel superior. Empuje la correa hacia la parte posterior del tambor y descarrílela del tambor. Remueva estos dos tornillos del panel frontal. Desenganche estos alambres. Agarre el panel frontal. Remuévalo y recuéstelo contra el lado de la secadora. Remueva el tambor. Y la correa. Ahora usted tiene acceso a los sellos del tambor. Remueva el sello del tambor en el panel posterior. Utilice un cepillo de alambre para limpiar el pegamento viejo. Usted necesitará sellos nuevos y pegamento resistente al calor. Use guantes de goma para que no le caiga pegamento en las manos. Aplique el pegamento en el área donde va a instalar el sello. Asegúrese de que no le caiga pegamento en los rodillos. Ponga el sello nuevo en su sitio. Siga acomodándolo poco a poco en su sitio. Empuje el sello para que quede detrás de los rodillos. Utilice el tambor para empujar el sello en su sitio. Deje que el pegamento se seque antes de montar la secadora. Use la misma técnica para reemplazar el sello frontal. Si el sello está bueno, pero se despegó, simplemente aplíquele pegamento y péguelo en su sitio. Ahora usted puede reensamblar el resto de las piezas de la secadora. Póngale la correa alrededor del tambor y ponga el tambor en su sitio. Asegúrese de que el tambor quede encima de los rodillos traseros. Acuéstese en el suelo y meta las manos debajo del tambor.
Asegúrese de que las crestas de la correa se enfrentan al tambor y monte la correa en el eje del motor y en la rueda del tensionador de la correa. Ponga el panel frontal en su sitio. Asegure el panel frontal con los dos tornillos. Enganche estos alambres en el gancho retenedor. Baje el panel superior y empújelo para que cierre. Para ver más videos gratis, visite mi página web en la siguiente dirección: